käib. No asume Pollis tähtsas uuringukeskustes, et mis on selle keskuse peamine missioon, millega siin tegeletakse? Tegelikult asume Eesti Maaülikooli Põllumajandus- ja Keskkonnainstituudi Polli ajandusuuringute keskuses. Ja meie asutuse missioon on uurida ja aretada puuviljakultuure. Ja antud juhul asute te Polli ajandusuuringute keskuse Ploomiaias. Ärme ütleni asute te. Vaataja ei asu kunagi kuskil. Asume. Asume. Uuritakse siis millise eesmärgiga? Et aretada uusi sorte, et uurida sorte, mida me sisse introduseerime muudest riikidest, eesmärgiga kasutada need aretustöös. Ja nüüd siis nagu tavainimese jaoks eesmärk on mis? Aretada sorte, mis hästi meie tingimustes vastu peaksid, mis oleksid suured, ilusad ja hea maitsega. Et inimesed leiaksid kindlaid sorte enda koduaedadesse, et nad ei läheks alt eksootidega, eks ole? Jah, ka nii. Haiguskindlus ja edasi. Jah. Hans teeb ühest sordist hea sordi? Jah. No ploomide puhul teeb hea sordi kõigepealt see, et ta on suur, ilus, hea maitseline, et ta peab aias hästi vastu. See tähendab, et ta on talvekindel, et ta on haiguskindel. Ja et teda on ka hea paljundada.